Hello mga kaludes, ting paniod to na pod ni Yangchi og amoa siyang gipreparean og gulay nga kamunggay. Dahon na siya sa kamunggay, among gisabawan, gibutangan namo og sinugbang isda. Dayon, amo ang gibutangan og bunga sa kamunggay. Lami kay ng bunga sa kamunggay. Kung ato na siyang kaunon, lami gid kaayo sa nga tanan. Angay natong hinumduman nga ang atong mga anak kinahanglan anaron gyud nato kanunay og gulay. Ganahan gid kay na siya nga mukaon og gulay. Mao na ang iyahang ganahan. Pero kung imong ang gulay gani tapara na nimo siya o chicken joy, mas pilion gyud sa bata ang chicken joy syempre. Ay kanang chicken joy makita man na niya sa mga TV advertisement. Ang chicken joy makita na niya sa mga palibot nga daghan kay mga og chicken joy nga daw lami gid kaayo siya sa nga tanan. Og kung siya na pud mismo ang mukaon sa chicken joy, lami gid kaayo sa nga tanan ang chicken joy. Mao na nga kung imong taparan ang imong gulay og chicken joy, ang pilion sa bata chicken joy yun. Pero kung gulay alone lang ang imuhang ipakita sa iyaha, no choice ang bata, mukaon gid na siya. So bahala na atong hungitan ang ako ang 6 years old nga anak, basta kay makakaon lang gyud siya og gulay. Kay ang gulay kabalo gyud ta nga makaayo ni siya sa ato ang panlawas. Bisan kita mga dagko, ganahan ta mukaon og gulay. Ang ato ang gulay at yung tarungon pod o luto. Butangan pod nato og dili nato butangan og kanang mga pampalami nga kabalo na mo og unsay mga pampalami. Sodium glutamate kay makadaot na siya sa ato ang lawas. So ang mga bata karong panahon na kung dili nato sila ang anaron og gulay, agoy unsa na lang gyud ang mahitabo. Daghan ang mga bata nga ako ang mamit, mga ginikanan nga maghilak in town tungod sa ilahang mga anak kay ang mga kidney nagmalfunction na, nang hupong na, kay sige nilag pakaon og mga lami kaayo nga pagkaon apan dili siya sustansyado. Labi na rong panahon na daghan kaayo junk foods, daghan kayo mga candies nga ato makita sa ato ang palibot nga lami kaayo iyang mga packaging pang attract sa mga bata. Pero sa kaulahian ni ana ang ato ra pong bata mo'y luoy. Once upon a time na ako'y namet na inahan nga ang iyahang anak iyahang ginapainom kanunay og sito ang ginainom sa bata, dili na ang bata moinom og normal nga tubig. Apan unsay nahitabo sa iyang anak, nitaas ang creatinine, maoy hinungdan nga na damage ang iyahang kidney, wala na kini nag-function ug kinahanglan na siya i-dialysis. Salamat na lang kay naagapan ra gyud og food supplement nga among gi-recommend sa iya. Mao na si Yangchi, amoa gina siyang ginapakaon og gulay bisan dili siya ganahan. Kay kita pa man ang magbuot sa mga bata sa inani nga pangidaron. Moabot ang panahon nga modako na ni siya, sila na'y magbuot sa ilang kaugalingon. Mao na mintras bata pa ang maong bata, kinahanglan atong anaron ang gulay. Kay kung maanad na siya og gulay, maanad na siya sa lasa sa gulay, dili na bag-o sa iyaha. O makakita siya gulay nga maoy i-serve sa iya nga mukaon na siya kay naanad naman siya. Ang ato amanggong dila mga kaludes, kinahanglan lang yun ni siya anad-anad. Kung wala ta anad og kaon og durian, di gid ta ganahan mo kaon og durian. Kung wala ta naanad mo kaon og nangka, di gid ta ganahan mo kaon og nangka. Pero kung maanad ganita mo kaon anang mga prutasa, maanad ganita, lami na gid kaayo na para sa atoa. Anad-anad lang ni. Kung sa in English pa na, ihabi lang nato, ihabit lang nato ang
pagkaon o mga masustansyadong pagkaon. Sama ni Yang Chi nga amo ang gianad, amo siyang anaron sa pagkaon o mga gulay. Aron dili mi maglisod sa pagdako niya, kung gulay ang palibot niya, ang giserve sa iya mukaon ragid siya. O dili pud ta maproblema para aron dili siya masakit ba. Kaya mga bata karong panahon na, agoy, dali ragid kaayo in town masakit. Tungod na sa mga pagkaon sa palibot. Mao na nga ato gid silang anaron nga mukaon og fruits and vegetables kumbaga. So inana lang mga kaluds og hinaot nga kining akong gamay nga kwento para sa ako ang buotang anak hantod siya modako yaning makita nga video og iyahaning mabutang sa iyang alimpatakan nga ang amo ang gibuhat para sa iyaha is makaayo ra di ay sa iyaha o pag-abot sa panahon nga anaa na pud siya pamilya, iya pud ning matudlo pud sa iyahang umalabot nga mga anak. So inana lang siguro ang ato ang topic karon, ang bata nga mukaon og gulay kinahanglan anaron sa ginikanan mintras gamay pa siya. Salamat sa pagpaminaw o salamat sa pagtan-aw sa video. Kini nga video ako na ipahinungod sa mga ginikanan. Thank you!